1923. aastal külastab Tallinna Berliini meister Norden Nordwest ning alistab nii Tallinna spordi kui ka Tallinna jalgpalliklubi, kuid kaotab ja viigistab meie pealinna Kaleviga, mis peale sakslased kutsuvad Kalevi endale külla. Sellest kujuneb 28-päevane Kesk-Euroopa turnee, mille jooksul peavad eestlased 11 mängu, millest võidetakse 4, viigistatakse 4 ja kaotatakse 3 kohtumist. Lisaks Saksamaale mängitakse ka Leedus ja Lätis. Üks Dresdeni ajaleht hindab kalevlaste taset isegi paremaks kui Soome koondisel, mis samal ajal on just Dresdenis võitnud Saksa koondist 2-1. Printsipiaalne on kohtumine küllakutsuja Berliini Norden Nordwestiga, kes ei saa ka seekord eestlastest jagu ja peab leppima viigiga. Eesti spordileht kirjutab, et Saksamaa tase on Eestis selgelt ülehinnatud. Vastastel puuduvad treenerid, treeninguharjutused on mannetumad kui austerlastest treenerite omad Eestis ning kokkumäng jätab soovida. Platsid, välja arvatud Berliinis, on kehvad ja Tallinn võib oma väljakute üle lausa uhkust tunda. Vahele põikeks. Selline hävitav hinnang ei pruugiga olla tõest kaugel, sest Saksamaa jalgpall põhineb kuni Bundesliga asutamiseni 1963. aastal amatöörlusel. Esimene mäng Stettinis peetakse platsil, mille üks külg olevat teisest meeter madalamal ja üks ots teisest üle poole meetri kõrgem. Meie forward Eduard Elman ütleb enne mängu, et siin saame peksa, katuse küljel meie mängida ei oska. Ka Potsdamis on mängijate selgituste kohaselt üks platsi äär ligi meeter teisest madalam ning rohi ulatunud kohati üle palli. See segab kalevlastel teha madalat söödumängu, kuna sakslased mängivad palju õhust. Ajaleht Vaba Maa vahendab muulgas Deutsche Tageszeitungi hinnangut, mis põhineb Kalevi mängul Potsdami Unioni vastu ja mille kohaselt on Kalev tehniline ja noor meeskond, kes võib 2-3 aasta jooksul üheks Mandri-Euroopa parimaks tiimiks saada. Sakslased kahtlevad, kas nad järgmisel aastal Kalevist jagu saavad.